Bo hisab twi chwng prosason onek jaga no chini. Kola romwi gusi rwma pore ang teibo joliwi ang doga phiyokna naikha. Ang gari doga phiyokna naiphuru hwnkhe ang gari doga phiyokna riliya bo. Gari doga phiyokna riliya hwnkhe কুত্তা তো ফালাই দেও কয়ে কয়বার, ওই 3 দিন স্ট্রাইক করছে তারা। তে আমারও তো মাইরে দিছে গালে মুখে, দাঁত থেকে রক্ত বাইর হয়ে গেছে গা। এটা কি আমি স্ট্রাইক করতাম না? অবশ্যই করণ লাগে, আমারও তো একটা মানবতা আছে। Thik ase. Obo pore kok sao. Nwng riya khe nwng o jaga nongkhor di. O Khowai ni ongkhor di sao. Hwnkhe Khowai ni ongkhor di samani pore ang kuno kuno liya, ang bo kuno kok bang liya, ang Khowai ni ongkhor nai hinwi. Khowai ni ongkhor nai hinwi ang gari bising happhuru. Ophuru o phaikha, phai teisa ano gurikha, ano gurima pore borok kok teibo kwbang kwbang saka, nono gas riya, nwng borok gas da nainani, atwrwi hinkha. Atwrwi hinmani pore ang teisa saka, nwng abo tamo hwnma kok, obo pore kok sao. Nwng riya khe nwng o jaga nongkhor di. O Khowai ni ongkhor di sao. Hwnkhe Khowai ni ongkhor di samani pore ang kuno kuno liya, ang bo kuno kok bang liya, ang Khowai ni ongkhor nai hinwi. Khowai ni ongkhor nai hinwi ang gari bising happhuru. Ophuru o phaikha, phai teisa ano gurikha, ano gurima pore borok kok teibo kwbang kwbang saka, nono gas riya, nwng borok gas da nainani, atwrwi hinkha. Atwrwi hinmani pore ang teisa saka, nwng abo tamo hwnma kok. Oboni pore hinkhe borok teibo kok bangwi olo khe ang aro nongkhor thangkha. Ongkhor thangwi, ongkhor thangmani pore borok hwnkhe ang nine bridge par thangkha, bridge par thangmani pore ang Khowai PS ang information riwi. Hwnkhe bung namdi gundami to chwng koi din nai ba. Agi rok omo hai rok kwdang kha. Agi bung katang ya tongnai. Idaning 2021, 2020 ni December wngkha. Mane aswk saimanya 2020 ni December o bo chwng nukha je chini borokno BUC pump o ruphreka, butok khaina naikha, bo khar phaikha, khar phaimani pore bo kosto mosto khe banchi phaikha. O dino no den teisa ghotona bo wngkha. Pai ono, abo saimanya. Nano gari, nano gari no bukhok kha, rugi kwlang thamani bo. Bokhok bono bo butok khaikha. Hwnkhe chwng amo hai chwng koi din nainai, chwng koi din soisinai. Borok, chwng borokni obono chwng koi din si chwng bwkhao mithip tongsinai, ha? Chwngbo tongmaliya bwle, chwngbo borok. Tabuk nini naimani le tamo bo bahai? Ani naimani hinkhe borokni mafia giri, borok ma yakhanai. Town sohoro thangkha hinkhe chwngno je respect riya, obo borok bad ma khainai. Osilo ancholon, obo borok bad ma khainai. Plus, ani je injure, ani sori je dukhu mamani, obo dabi ma rinai, je bunai, bo ma phainai, syndicate ni borok phaiwi ang bai kok ma saphainai. Haiya khai, mo boddo rosa sajak. লেখছে, লেখার পরে চাঁদা অ্যামাউন্ট কইছে না, চাঁদার অ্যামাউন্ট লেখছে 500 টাকা। তো আমি 500 টাকা অ্যামাউন্ট লেখবার পরে কইছি, "আরে দাদা, এটা কি কত লেখতেছেন?" তো জিজ্ঞাসা পরে তা কইছে, "500 টাকা দেওয়ান লাগবো, এটা সিন্ডিকেটের রুলস" কইছে। তে তো সিন্ডিকেটের রুলস কি অ্যামাউন্ট দিয়া 500 টাকা? তে তারপরে আমি এরারে কইছি, "500 টাকা তো আমি দিতে পারতো না।" তে 500 টাকা তো আমি দিওন যাইতো না, আমি 500 টাকা দিওন যাইতো না, পরে আমার উপরে রাগের মতন হইছে। হইবার পরে রাগের উপর, রাগ হইবার পরে আমি দিওনই লাগবো কইছে। দিওনই লাগবো কইবার পরে আমি আবার কইছি, "না, আমি দিতাম না।" আমি দিতাম না কইবার পরে গোল চক্কর থেকে ছাইড়া যাওগা। গোল চক্কর কি তারা কিনে রাখছে? রাস্তা কি তারার? আমি রুট ট্যাক্স দেই না? আমার গাড়ির রেজিস্ট্রেশন নাই? হ্যাঁ, আমার এখানে কোনো আইন নাই চলনের? এরপরে আমি কিচ্ছু মাতছি না, এটা শুধু মিডিয়ারে কইতাছি, এখানে আমি কিচ্ছু মাতছি না। তারপরে আমি গাড়ির ভিতরে বইছি, বওয়ার পরে গাড়ির স্টার্ট দিছি, দেওয়ার পরে তারা আমাকে ঘেরাও করছে। ঘেরাও করার পরে আমার সকালে প্রায় 9:30, 10টার দিকে আমি আগরতলা যাওয়ানোর উদ্দেশ্যে আমি বাড়ি থেকে বের হয়েছি। বের হওয়ার পরে আমার গাড়ির প্যাসেঞ্জার আসলে একজন, প্যাসেঞ্জার বলতে আমার আত্মীয়, তার আমি অপেক্ষা করতেছিলাম গোল চক্করে, এটা নিবিন চক্রবর্তী কয় এটারে। এখানে আমি অপেক্ষা করতেছিলাম। তো অপেক্ষা করার পরে কিছুক্ষণ টাইম লাগছে, তাই লাগবে পরে তা আসে না। আসে না, আমি যখন আমি এখানে দাঁড়াই আর একটু ঘোরাঘুরি করতেছি, করার পরে সাইডের দিকে দেখতেছি যে মারুতি অ্যাসোসিয়েশনের লোক কয়েকজন তারা এখানে চাঁদা তুলতেছে। চাঁদা তুলবার পরে আমিও দেখছি তার কাছে গিয়ে, তে তারা আমারে জিগাইছে, "গাড়ি কোনখানের?" গাড়ি কোনখানের করে জিগাইবার পরে আমি কইছি, "গাড়ি তো খোয়াইয়ের ওই।" যে গাড়ি খোয়াইয়ের পরে আবার জিগাইছে, "গাড়ি বাড়ি কই?" যে বাড়ি কই করার পরে আমি কইছি, "চাম্পর, চাম্পর।" চাম্পর কওয়ার পরে তা আমারে চাঁদা দিওন লাগবো কইছে। তে চাঁদা দিওন লাগবো কওয়ার পরে আমি কইছি। কদুর চাঁদা? তে চাঁদা দিওন পরে, দিওন লাগবো কওয়ার পরে আমি দাঁড়ায় রইছি তার সামনে ওই 15-20 জন হইব। আমার দরজার সাইডে আইয়া আমারে কইছে, "তুমি সিএনজি পাইতা না, সিএনজি কোনখান থেকে নিবা? গ্যাস কোনখান থেকে ভরবা চাঁদা না দিলে?" এরপরে আমি কিছু মাতছি না, আমি গাড়ি স্টার্ট দিবার পরে রাগারাগি করে আমারে ইখানো ঘুষি মারছে একটা ফার্স্টে। ফার্স্টে ঘুষি মারার পরে আমি গাড়ি দরজা খুলতে ধাক্কা দিছি, খুলতে দিছে না। আবার এখানে ঘুষি মারিয়া বাইরে কইয়া আমারে ধাক্কা দিয়ে দিছে গাড়ি। ধাক্কা দিবার পরে আমি ব্রিজের পারে গেছি গা, গিয়া এখান থেকে আবার ঘুরে আমি খোয়াই পিএসে গেছি। খোয়াই পিএসে গিয়া এখানে আমি একটা স্যারে কইছি, স্যারে কইয়া আমি আইছি। তারপরে পিএস এরাও তো কোনো অ্যাকশন নেই না এখন অব্দি। তারা কইছে আমরা কল করবো অদ্দুরি, যাতে এরকম জিনিসটা নেক্সট টাইমে না হয়। তারা যেটা টাউনের লোকে যারা মাফিয়াগিরি, এই মাফিয়াগিরিতে যাতে না চলে নেক্সট টাইম। আমরা দেখা গেছি যে কয়েক বছর আগে, কয়েক বছর না, কয়েক মাসের আগে ঘুরানি দিছে বাইক তেল নিতে গিয়া, দাঁড়ানো করিস না, এনু গাড়ি ভাঙিয়ে দিছে। এদের কোনো সুষ্ঠু তদন্ত নেই। এই জন্যই আজকে এই পথ অবরোধ, যাতে আজকে তদন্তটা আজকে দিনে হোক, আজকে দিনে বিচারটা হোক। প্রশাসনের তরফ থেকে কি কইছে? প্রশাসনের তরফ থেকে তো কইতাছে যে তারা অবরোধ তো ছাড়িয়ে দিত, আমরা কালকের দিকে মীমাংসা করে দেবো। মীমাংসা তো এটা কালকে আজকে না তো, যদি আমি আজকে না, আজকে যদি মরে যাই, কালকে না থাকি, কার সঙ্গে মীমাংসা করবে? যারা ঘেরাও করছিল তারা চিনছেন নি আপনি? চিনি, নাম জানি না। নাম তো যে এখানে লেখা না তো যে এটা অমুক কোন, এটা অমুক পুলিশ নেনো এখন বাইর করবো। যারা ঘেরাও করছে পুলিশে বাইর করবো। যদি আমার সামনে আনিয়ে দেয়, আমি তারা সবারে আঙ্গুল ইয়ে দিয়া বাইর করে দিতে হয়। কোন সেন্ডিকেটে যায়, যেখানে হয়, কেটে কেটে এখানে এরা মাফিয়াগিরিতে যাতে না করুক, নেক্সট টাইমে না হোক। সবাই তো মিলে চলতে লাগবো তো। সিন্ডিকেট কি তারা রই? তারা কি শুধু এই সিন্ডিকেটে থাকলে তারা টিপ পায়? তারা গাড়ি চলে, তারা কি চাম্পার বাজার আয় না? বেহালাবাড়ি যায় না? তুলাসীকর যায় না? যদি তারা এটা করি, নেক্সট কয় মাস পরে আমরা দুর্গা পূজা আইতেছে, যদি এই সময় আমরা তারারে এইসব যদি করি, তারা কি হইলো না? 10ta ni somoyo ang jephuru Agartala thana hinwi nokni tongkhoro, nokni tongkhorwi ang Khowai Gul Chokro Nipen Chakraborty o sokha, aro sogwi ani logi thanai je borok ang bono naising tongphuru, aro koyekjon Maruti Association ni borok rok phaiwi chada thumlaikha borokni dol rokno, borokni je Maruti Association tongnai rokno. Hingkhe aro no ani gari bo bwchajak, Biswakarma chada thumo. Hingkhe borok thummani pore angno swngkha, nini para boro, borok no swngwi, nini para boro hinwi swngma pore ang sakha ani para Khowai no, ang Khowai no. Khowai phano Khowai bo jaga, Khowai bo jaga hinwi swngmani pore ang sakha Khowai Champahor, Khowai Champahor hinma pore chada ridi hinwi swngo ano. Hingkhe ang sakha, chada to borok chada ridi hinwi ani gari number swngkha, ang gari number sakha, gari number samani pore chada ni amount saya, direct chada amount sika jaga o ang nuk rikha, ang nukma pore ang sakha, 500 taka bahai khe sika, ang 500 taka rimaya ang sakha. 500 taka rimaya hinwi samani pore rina nangnai mo syndicate ni rules hinwi sao. 500 taka rina nangnai hinwi samani pore ang sakha bono, ani 500 rang. আপনিও তো স্যার, এখানে একটা তো আপনি কথা কয়ে দেখতে পারেন। নাকি আপনি কইতে সাহস পাইতেছেন না? একটা কথা কইলে যে তারা, আপনারা যদি একটা সাহস দেন যে আমরা আছি, আর ওইখানে একটা মিটিং করে শেষ করে দিই, তাহলে তো তারা নিচেই। আর যদি আপনি কইতে পারতেছেন না, that means আপনি দুর্বলতা দেখা যাইতেছে। Khowai bai Champahor ni case, Champahor case o kaisa tongma. Tini bising jokhon twi maliya, yang ni yang bebosta chwng khainai. Erpore apni chwng sakta nangdi. Poriskar kok. Direct video shoot kortese action tin kore. Tin Biswajit Debbarma butharjak video shoot direct. Abo bui butharkha, aboni kuno action. Tamo tong action. কত কিছু প্রবলেম যেটা সহজে হয়ে যায়, এটা যদি অত বড় জায়গা, বড় জায়গা। Chini bukung bara minister ni kok se khwnaya. Apni to minister. Eto bo, tobo phano ta. Hingke amni kok bahai khnanai. Minister ni kok se khnaya, amni kok bahai khnanai ano sadi. Step o somoy ang bring thana samna nang. Sir, apni ni borok no bahai tongo, apni ni chinta tongo. Ekjon minister kok se khnaya, bahai khe. বাট এটা তো ঠিক হইছে না, স্যার। এমন যদি হয়, তাহলে যদি এখানেও যদি আমরা যদি এখানে বিশ্বকর্মা পূজা করুম কয়ে করি, আমরা যদি চাঁদার জবরদস্তি করি, তাহলে তো আর এটা দরবারের আর সলিউশন হইতো না। এই এমন গুন্ডাগিরি করলে তো হইতো না। But tabuk mohai problem wngkha, case no khai chwng case no. But takte kaisa lama hwnkhe tamo, oro se problem chwng bujak phaimani, bini chwng immediate solution nango. Borok mas bai phai oro salaiwi, omo ekta mutual chwng o chwrai no ba khana tini pha achuklai salainai hinwi borok ekta mutual. Tabuk ni bisingo no dam thang dam rima dang 1 ghonta ni bisingo no baire phaimano 100%. Borok kwbangma, borok khai tamo bul khaikha ba bung bagwi. 1 ghonta ni bisingo no ang baire phaimano tak oro rathar sino. Problem tongwi borok phaima bung bo dorkar ble, daityo ble. Na bujagwi bithi mang nahar tongnai chwng, chin borok. Sir, apni no sade. Chwng bujagwi, bujak paikha, sir, no. Borok no bithi ri phainai. Bujagwi nang bithi nahar tongnai, bithi ri. Borok chwng sinina thaliya. Chwng ta, chwng bo bui bithi ri ta. Dorkar nangkhe lakhi sa, bui bithi ri nai. Ekta eju rima kalangnai ta. President, secretary si nangnai. Ai oro ekta salaiman bising tei.